Үтүө күһүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии сүрүн таһырдын көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Экономика сайдыытыттан социальнай инфраструктура тупсуута тутулуктаах. Дьокуускайга Россия президенин Уһук Илиҥҥэ боломуочунай бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев салайааччылаах правительство мунньаҕа буолла. Эмсэҕэлээбиттэргэ көмө көрүллүө. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Дьааҥыга халаан уутун хорумньутун ааҕан саҕалаата. Күнү-дьылы баттаһа Бүлүү улууһугар кэлэр кыстыкка барыта 23 тыһыынчаттан тахса туонна от бэлэмнэниэҕэ. Ааҕыахха уонна истиэххэ Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека ааҕааччыларга анаан саҥарар кинигэлэри устар. Кэнчээри ыччаты төрүт үгэскэ уһуйан, Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары аатынан ыччат күүлэйэ буолла. Дойду президенин Уһук Илиҥҥэ боломуочунайа Юрий Трутнев Өлүөнэ муостатын тутуутун хаамытын көрдө. Оробуочай сырыы чэрчитинэн үлэлиир бөлөх бүгүн элбэх тэрээһиҥҥэ кытынна, итини сэргэ улахан тутуу икки былаһаккатыгар сырытта. Трутнев эппитинэн, Өлүөнэ муостата үбүлээһин чааһынан уустук уонна улахан эбийиэк, маныаха үбүлээһин биллэр чааһын өрөспүүбүлүкэ бэйэтэ уйунар диэтэ. Полпред тутуу хаамыыта кэмигэр уонна этэҥҥэ баран иһэрин бэлиэтээтэ. Ил Дархан Айсен Николаев бу муоста олоххо киирдэҕинэ, регион экономиката биллэ тупсарын, сайдыы тэтимирэрин тоһоҕолоото. Самое главное, что эти работы уже идут, потому что обсуждение возможности строительства Ленского моста, они шли несколько лет. Довольно сложный объект с точки зрения финансирования. Большую роль в решении этого вопроса сыграл глава республики Айсен Сергеевич, потому что республика принимает довольно большую часть финансирования на себя. Я всегда про это говорю, что после того, как мост будет введен, благодаря решениям президента страны, вот, благодаря поддержке федерального правительства, работе строителей, у нас будет Якутия до Ленского моста, Якутия после Ленского моста. У нас три федеральные автодороги, пять региональных дорог, международный аэропорт, речной порт, железная дорога, они еще не состыкованы. В случае их состыковки, ну даже валовый региональный продукт Якутии будет вырастать на 2%. Я уж не говорю про проблемы завоза, которые точно для очень значительной части Якутии уже уйдут в прошлое. Так? Не только для города Якутска, но и для всей Западной Якутии в основном. Ити сырыаҕа иннинэ Россия президенин Уһук Илиҥҥэ боломуочунай бэрэстэбиитэлэ Юрий Трутнев правительство хамыһыйатын мунньаҕын салайан ыытта. Манна Ил Дархан Айсен Николаев уонна Уһук Илин сайдыытыгар министр Алексей Чекунков кытыннылар. Тэрээһиҥҥэ социальнай инфраструктураны, туордары сайыннарыы уонна патриотическай туору өйөөһүн боппуруостара көрүлүннүлэр. Юрий Трутнев бэлиэтээбитинэн, куораттар маастар-былааннарын олоххо киллэрии салҕанар, инфраструктураҕа 11 миллиардтан тахса солкуобай туһуланна. Ону таһынан экономика сайдыыта суох, социальнай эйгэ сайдар кыаҕа суоҕун уонна анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйөөһүн улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Хаҥалас, Нам, Сунтаар уонна Дьокуускай түөлбэтигэр уу кыралаан түһэр. Дьааҥы улууһугар балаһыанньа уустук, суордаах уонна дулҕалаах нэһилиэктэригэр устудьуоннар тутар этэрээттэрэ тиийэн чөлүгэр түһэриигэ үлэлиэхтэрэ. Итиэннэ бу нэһилиэктэр оҕолорун Дьокуускай лааҕырдарыгар сынньата аҕалыахтара, ууга барбыт ходуһалардаах хаһаайыстыбаны отунан хааччыйар туһунан бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков сорудахтаата. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ Дьааҥыга халаан уутун хорумньутун ааҕан саҕалаата. Исписэлиистэр Суордаах, Дулҕалаах уонна Сайдыы нэһилиэктэригэр үлэлииллэр. Суордаахха икки бааһынай хаһаайыстыба баар, халаан уута хотон муостатын эчэппит. Оттуур сирдэрэ ууга сытар. Сайдыыга уонна Дулҕалаахха улахан хаһаайыстыба суох, сүөһүнү, сылгыны кэтэх хаһаайыстыбалаахтар туталлар. Камеральнай акталар оҥоһулланнар, хорумньу уопсай кээмэйин сотору кэминэн ааҕан бүтэриэхтэрэ. Саха сиригэр от ыйын бүтүүтүгэр уматык уопсай саппааһа 80 тыһыынча туоннаттан тахса. Улахан аҥара дизельнэй уматык буолар. Бу туһунан Саха сирин гражданскай оборонаҕа уонна нэһилиэнньэ куттала суох буолуутугар министри солбуйааччы Никита Павлов брифинг кэмигэр иһитиннэрдэ. Сүрүн кээмэй Дьокуускайдааҕы, Аллараа Бэстээхтээҕи уонна Томмоттооҕу сүрүн нефтебазаларга түмүллүбүт. Саханефтегазбыт тэрилтэ 95-тээх бензини тиэммит, 23 вагону күүтэр. Бу барыта 1413 тонна уматык буолар. Бүгүн уонна сарсын 5 вагон кэлиэ, итиэннэ дизель уматыктаах 38 вагон иһэр. 2600 тонна дизтоплива Усть-Куйгааттан уунан иһэр. Бүлүү улууһугар кэлэр кыстыкка 10 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһү кыстыаҕа. Уһун ардахтар кэннилэриттэн ходуһаларга оттооһун саҕаланна. Быйыл барыта 23 тыһыынчаттан тахса тонна от бэлэмнэниэҕэ. Күн бүгүн манна 2 тыһыынча гектар сири охсон барыта тыһыынчаттан тахса тонна от күрүөлэннэ. Быйыл улуус үрдүнэн ардахтаах күн-дьыл содулуттан ааспыт сыллааҕар лаппа хойутааһын тахсан иһэр. Ол да буоллар үүнүү үчүгэй буолан оройуоҥҥа былааны толорор сорук турар. Итиннэ үлэҕэ көрүүчэй кыһалҕата эмиэ ыарахаттары үөскэтэр. Ол курдук от ыйыгар оройуоҥҥа 75 тонна уматык тыырыллыбыт буоллаҕына, атырдьах ыйыгар ити аҥара көрүлүннэ. Ити туһунан улуустааҕы суһал штаб иһитиннэрдэ. Бүгүн оттон оперштаб ыыттыбыт. Оперштабы биһиги оттон нэһилиэк баһылыктарын кытта уонна оттон икки нэһилиэк Бүлүү улууһугар чрезвычайнай ыксаллаах быһыы-майгы биллэрэн олороллор. Оттон ыксаллаах быһыы-майгы биллэрбит нэһилиэктэр буоллаҕына Лөкөчөөн нэһилиэгэ буолар уонна Баппаҕаайы нэһилиэгэ буолар. Аҕыонча бырыһыан оттуур ходуһалар ууга сытар. Билигин оттон оперштаб инньэ докумуоннарын бэлэмнээһиҥҥэ, аактарын оҥоһуҥҥа сорудах биэрдэ. Ол кэнниттэн оттон миэстэлэр таххан билсиэхтээх. Уус Алдан улууһун Тиит Арыы сэлиэнньэтигэр кыра кыамта программанан хотон тутуллар. Саҥа хотон тутан түбүгүрэр Тарабукиннар дьиэ кэргэҥҥэ Айал Молокотин ыалдьыттаата. Иккис Байаҕантай нэһилиэгэр соҕотох бааһынай хаһаайыстыбалаах Тарабукиннар дьиэ кэргэҥҥэ быйыл бүөһүнүккэ ынах төрөөбүт. Дьиэ кэргэн хотуна Анфиса Васильевна сүөһү сылгы иитинэн урбаанньыттаабыта 15 сыл буолбут, хаһаайыстыбаларын хаҥаталларыгар кыра кыамта бырагыраамма төһүү күүс буолан, саҥа хотоннорун көҥдөйө тутуллан бүппүт. Хотуну дьиэ кэргэн аҕа баһылыга өбүгэ үгэһигэр олоҕуран, бэйэтэ бырайыактаан туттарда. Өйдөөн көрдөххө, оттон уклоннаах, истиэнэтин уклоннаах гына туттубут. Бу буоллаҕына технологията диэн оттон туга буолуохтаах. Саамай хотон оттон сииктээх дойду буоллаҕа дии. Итиннэ бу былыргы өбүгэлэрбит ньымаларын туттаммыт ити тугунан бардыбыт. Онтон көстөн иһиэ хайдах буолара. Кэнники оттон табыллыннаҕына оттон сирдик дьоннор ыйыталаһан эмиэ маннык туттуохтара диэммин бэйэм хайдара аһаныыбын толкуйдуубун. Хотону олохтоох уолаттар биригээдэ тэринэн тутан түмүктээн эрэллэр. Аны иһинээҕи өттө оҥоһуллара, уота-күөһэ тардыллара хаалбыт. Уолаттарыттан сөхтүм. Тыа, тыа да иһигэр уолаттар үлэлииллэр эбит. Срогын, срок, срок барытын оттон кыра биринчиктээһиннэн баалларын аахсыбаккалар бэйэлэрэ сараата көннөрөн иһэллэр, күлэ-үөрэ. Оннук буолан сөбү, маннык буолан сөбү Торобукиннар кыра кыамта бырагыраама көдьүүстээҕин өйдөөннөр, инникитин да куонкуруска кыттар баҕалаахтар. Эһиилги малай мощность программатыгар хапсаммын дойнай аппаракка киирсиэхпин баҕарабын. Онтон түгэни туһанаммын тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар махтанабын. Бу маннык конкурсу программа конкурс программата баара олус туһалаах. Бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо олус тирэх өйөбүл буолар. Торобукиннар дьиэ кэргэн аны кыһын бүөһүн төбөҕө анаммыт, ол эрээри 70 төбө хороҕор муостааҕы батарарга суоттанан тутуллубут саҥа хотонноругар киирээри үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Айаам Олукутин Саха телевидениетэ Уус Алдан. Аммаҕа саҥа тутуулар дьэндэйэннэр, хочуолунайдар эбии эбийиэги сылытар кыахтара суох. Ол курдук нэһилиэк киинигэр турар РК КПСС диэн хочуолунайы чааһынай тэрилтэҕэ көһөрөргө кэпсэтэллэр. Биир сүрүн төрүөтүнэн кэлэр сылга ис дьыала отделын саҥа дьиэтин тутуута барыахтаах. Манна бэлэмнэнэн сылааһы биэриигэ КПСС хочуолунайын саҥардыы үлэтин ыытыахтара. Хочуолунай билиҥҥи туругунан кыайан эбии эбийиэги сылытар кыаҕа суох. Онтон олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын салаата манна кыамтаны күүһүрдэр кыаҕа эмиэ суох. Бу күннэргэ Армон диэн чааһынай тэрилтэ салалтата кэлэн эбийиэги көрөн-истэн, төһө өрөмүөн үлэтэ барыахтааҕын билистэ, онтон ааҕынан, суоттанан баран аны күһүн балаҕан ыйыгар эппиэтин биэриэхтээх. Барыта табылыннаҕына маннык былааннаатыбыт. Эһиил бу хаҥа тэрилтэ бэйэтигэр ылар, балаансатыгар бу котельнай бэйэтин үбүнэн-харчытынан кыамтатын улаатыннарар уонна бу хаҥа тутуллуохтаах зданиебытын холбуохтаах сылаас ситимигэр. Ону кытта бу бүгүҥҥү күн туругунан уже бу котельнайбыт ити эппитим курдук туга Оборудованиета эргэрэн хорох дьиэлэрбит тымныылар, кыһыҥҥы тымныы ыйдарга. Ол ону бу вопростар барытын быһаарыахтаах диэн сабаҕалаан үлэни-хамнаһы ыытан хаалаатыбыт. Бүгүн 2026 сыллааҕы быыбар биир кэлим күнүгэр бэлэмнэнии туһунан республика Уопсастыбаннай палаататын сэбиэтин мунньаҕа буолан ааста. Саха сиригэр биир мандаттаах 29 нүөмэрдээх быыбардыыр уокуругар билигин 9 хандьыдаат регистрацияланан турар. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ Биир ньыгыл Россия, КПРФ, ЛДПР, Сиэрдээх Россия, Новые люди, Коммунисты России, Родина, Зеленые уонна Яблоко партиялар кандидаттара. Санатан эттэххэ, балаҕан ыйын 16 күнүттэн 25 күнүгэр диэри дойду үрдүнэн Госдума дьокутааттары быыбар ыытыллыаҕа. Нэһилиэнньэбит дьоно кинилэр программаларын, кинилэр подходтарын көрөхтөрүн сөп, эти өлбөх партияттан да. Оннотон биллэн туран бу кэлэр выбор үрдээх конкретный буолар турар. Онно буллаҕына, ону таһынан биһи общественный палата буллаҕына кэтээн көрөөччүлэри бэлэмниир. Эти кэтээн көрөөччүлэр буллаҕына быыбар аһаҕастык, чиэһинэйдик уонна сокуонайдык бардын гына үлэлиэхтэрэ. Республика оперативнай штаба Саха сириттэн сылдьар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын эбии тэрилинэн уонна экипировканан хааччыйыыны салгыыр. Билигин оҥорон таһарааччылар Сокол квадроцикллары уонна Хотой FPV дроннары оҥорууга бэлэмнэнии бара турар. Үлэ патриотическай тур федеральнай программанан барар. Бэлэм буолбут техниканы уонна дроннары передовойга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ыытыахтара. Быйыл Таатта улууһугар 27 выпускник оскуоланы кыһыл уонна үрүҥ көмүс мэтээлинэн үөрэнэн түмүктээтилэр. Үөрэхтэригэр бастыҥ оҕолору улууска бүгүн чиэстээтилэр. Улууспутугар медалистар ахсааннара сыл аайы элбээн иһэрэ үөрдэр. Быйыл оскуоланы 11 оҕо кыһылынан, 16 выпускник үрүҥ көмүс мэтээлинэн бүтэрдэ. Бүтэһик чуораан биир кэлим экзаменнары туттарыы, оскуоланы түмүктүүр дьоро киэһэ долгутуулаах күннэрэ түмүктэнэн, иннилэригэр устудьуон аатын сүгэр дьоһун дьоллоох кэмнэрэ күүтэр. Улууска биир саамай үрдүк көрдөрүүлээх нуучча тылын 94 баалга туттарбыт Даяна Боярова талаһар үөрэҕэр түмүктэрин күүтэр. Хаамай улахан сыалым 100 балл этэ. Учууталым наар этэр этэ. Хаамай үрдүккэ үлэлэһэҥҥин хин биир үчүгэй результат кэлиэҕэ диэн. Баҕаран турар үөрэҕим тыл үөрэҕэ этэ, лингвистика. Хас да тылы үөрэтиэхпин баҕарар этим. Билигин этэн турах этиэхпин сөп. ДВФУ Владивостокка баар Дальневосточный федеральный университетка киириэх курдукпун. Баҕарар программа бар, онно баҕарар үөрэх бар. Медалистарга Таатта Томпо быыбардыыр уокуруктан депутат Виктор Лебедев ахсыс сылын үгэс курдук тус стипендиятын аныыр. Виктор Николаевич Тааттаҕа итэҕэллээх киһитэ Егор Ноенохов бу үөрүүлээх күҥҥэ дьулуһан, үлэлээн, сыралаһан мэтээл ылбыт сүрбэ сэттэ бииртэн биир чаҕылхай оҕоҕо уоннуу тыһыынчаны туттарда. Холобура, былырыын Хүрбэ диэн этэбитэ, быйыл Хүрбэ этте буолла. Онтон хас биирдиилэригэр сүрдээх үчүгэйдик баҕа санаатын этэн, бэйэтиттэн почетный грамота биэрэн, уоннаттан анал стипендиялаах ыллата туттарар. Оннуттан быйылгы уратыта диэн туох диэн буолла, икки үрдүк бааллаах оҕолордоохпут, высокобальниктар диэн. Кинилэргэ уонна кинилэр учууталларыгар диэн эмиэ премия анаата. Иннинэн сүрдээх Холор ити хайысха хайдан иһэр диэн буллаайы. Түөрт медалистаах Алампа аатынан оскуоланы 12 медалистаах Тааттатааҕы лицейи сэргэ тоҕус нэһилиэк оскуолаларыттан 11 выпускник бастыҥ үөрэҕин туоһулаан бигэргэтэн мэтээллээх үөрэхтэрин түмүктээтилэр. Бу оҕо, дьиэ кэргэн оскуола холбоһук сыралаах үлэтин үтүө түмүгэ. Я там собираюсь углубленно изучать физику и дальше по, ну, по специальностям идти. Там просто более обширный выбор. Ну, физика же везде понадобится, поэтому я так подумал. Киһи бастакы оҕотун хардыытынан наар барар дии. Инньэ гынан бастакы оҕо оҕо барнаар бастакыта буолан ийэ өссө долгуйар эбит. Инньэ гынан быйыл бэйэм тэҥҥэ игиэ туттарсыбыт, тэҥҥэ оскуоланы бүтэрбит курдук хананан турабын. Улууспут бастыҥтан бастыҥ оҕолоругар алгыстаах аартыктар тэлэллэн истиннэр. Жанна Бурмистрова, Галина Полускина, Таатта. Былырыын сайыҥҥыттан Үөһээ Бүлүүтээҕи киин библиотека иһинэн ааҕыахха уонна истиэххэ диэн бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Саха тылын мындырын уонна кэрэтин куйаар ситимин нөҥүө киэҥ эйгэҕэ таһаарар сыаллаах. Истээччилэргэ тиийимтиэ гына араас сэһэннэри, кэпсээннэри дорҕоонноохтук аахтаран усталлар уонна биир тыас гына холбоон библиотека сайтыгар угаллар. Саҥарар кинигэлэри ким баҕалаах истэрэ көҥүл. Үөһээ Бүлүү киин библиотекатыгар аудио-книга диэн проект үлэлиирин билэммин олус интэриэһиргээммин кэлэммин кинигэ аахтым. Бу маннык проект олус интэриэһинэй эбит киһиэхэ саха тылын күүһүн, кэрэтин, норуот норуот даҕаны уонна атын да суруйааччыларын айымньыларын үйэтитэр уонна кэлэр көлүөнэҕэ тиэрдэр үтүө сыаллаах-соруктаах. Оҕолор да улааттылар, бардылар, дьиэбит кураанаҕа куһаҕан буолсу, мүрүн бүөтэ гыныахпыт диир. Абаккабар баттаҕыттан тардаары гыммытым хайа баарый, киһи муос тараҕай. Куудара баттах таах түһэн хаалар эбит, кип-килэбэчигэс. Уҥа чанчыгар баарбыт, хаҥас чанчыгар баар доҕоругар халтарыйан кыайан ыалдьыттыы дуу, таптаһа дуу тиийбэт. Былырыын Галина Нельбисова, Суор уола Анна Неустроева, Иннокентий Сидоров кэпсээннэрин аахпыттара, онтон быйыл саха норуотун суруйааччыта Дмитрий Наумов кэпсээннэрин ааҕан саҕалаатылар. Манна саха тылыгар олус бэриниилээх төрөөбүт тылларын ыраастык туттар, кэпсээн ис хоһоонун дириҥник арыйар биир дойдулаахтарбыт бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн кытталлар. Кинилэр дьиҥнээх дуоһуйууну ылан, эһиги сүрэххитигэр саха тылын сылаас тыынын тиэрдэллэр. Дмитрий Федосеевич айымньылара тыа сирин күннээҕи олоҕун судургутук да буоллар, дириҥ ис хоһоонноохтук ойуулууллар. Кини кэпсээннэригэр дэриэбинэ үөрүүтэ-көтүүтэ, кыһалҕата, дьол-соргу, дьон икки ардынааҕы истиҥ сыһыан, доҕордоһуу, таптал, ытык иэс бу барыта ымпыктаан-чымпыктаан киһи сүрэҕэр чугастык сурулла сылдьар. Саҥарар кинигэ көрбөт уонна хараҕынан мөлтөх дьоҥҥо олус улахан туһалаах. Маны тэҥэ ааҕыан баҕалаах эрээри, түргэн олох тэтимигэр көннөрү кинигэҕэ бириэмэ булбат дьоҥҥо ананар. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Чолбон сурунаал 100 сыллаах үбүлүөйүгэр анаммыт Чолбон хомуһуна поэзия киһитэ буолан ааста. Тэрээһиҥҥэ биллэр поэттар уонна эдэр талааннар бэйэлэрин айымньыларын аахтылар. Ол курдук сурунаал эрэдээктэрэ Гаврил Андросов уонна критика салаатын эрэдээктэрэ Рустам Каженкин кытыннылар. Кинилэри кытта тэҥҥэ ХИФУ устудьуона эдэр поэт Гавриил Адамов бэйэтин хоһооннорун аахта. Биһи журналбын төрүттээбит Алампа Хоппуруонап литература үс көрүҥэр поэзияҕа, прозаҕа, драмаҕа барытыгар чаҕылхайдык үлэлээбит киһинэн буолар. Онон бу көссүүһүлэр кинини кытта быһаччы ситимнээхтэр. Ону табылыннаҕына, дьон-сэргэ сылдьар буоллаҕына, драматурдары кытта эмиэ көрсүһүү түһүлгэтин оҥоруохпут диэҕин. Ону таһынан Чолбон ойуута диэн кураторскай быыстапка буолла. Экспозиция үс сүрүн хайысхаҕа арахсар. Бастакытынан кэм култуура тыынын тиэрдибит дьоннорго анаммыт айымньылар, иккиһинэн сырдык уонна хараҥа охсуһуу туһунан, үсүһүнэн сурунаал ис хоһоонун арыйар кинигэ графиката. Выставка буллаҕына уопсанан культураны, бу төрүт тылы, төрүт литератураны, искусствоны кэрэхсээччилэргэ барыларыгар интэриэһинэй буолуо. Биһи сааһынан иһин көрөөччүбүтүн хааччахтаабаппыт. Эдэр даҕаны ыччаттар, эдэр ыччаттар бу саха тылын сайдыытын, саха тылын хаҥара сатыыр дьоннор, онутон ойуулуур дьүһүннүүр искусствоны сэргиир дьоннорго барыларыгар интэриэһинэй буолуо диэханыыбыт. Кырдьар сааска бэриммэккэ чэбдиктик сэргэхтик, ытык-мааны кырдьаҕастар үйэлэрин уһатаары, Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтэ үһүс көлүөнэ оскуолатын кытары сайыҥҥы лааҕыры арыйда. Ол курдук үрүҥ көмүс кэм лааҕырыгар республика араас улууһуттан кэлэн, Дьокуускай таһыгар сынньана сылдьаллар. Сандаарыйа тырымныыр сайыҥҥы күннэргэ үөлээннээхтэри кытта күөх дуолга сэһэргэһии, оҕо сааһы эргитэн этэрээттэринэн күрэхтэһии. Үрүҥ көмүс кэм лааҕырыгар чуҥкук санаа үрэллибит, тайах тэптэрбит, сыыдамсыйбыт, куолас чөллөрүйбүт, тыл-өс дорҕоонноммут. Бэт да бэт халгын, внимание, аспыт бу мероприятиебыт барыта тубус толору халгыннаах кылаас уонна барыта атмосфера кылаас. Үһүс көлүөнэ оскуолатын иһинэн сайыҥҥы лааҕырга сүүстэн тахса аҕам саастаах сынньана сылдьар. Нэдиэлэ устата техникум интернакка хоноллор-өрүүллэр, аттыларыгар уон баһаатай тула көтөн ыйар-сирдиир, илиилэриттэн сиэтэн илдьэр. Хүрбэ икки уустан кэллилэр. Хаамай ыраахтан бу Муоматтан, Алдантан кэлбит сынньааччылар бааллар. Уопсайа биэс отрядтаахпыт. Биэс отрядынан иккилии вожатай баар. Бу вожатайдар социальнай үлэһиттэр. Социальнай үлэһит эрэ буолбаккалар араҥаччылыы, бүөбэйдии сылдьаллар. Сайыҥҥы лааҕырга хас биирдии күн ааттаах-суоллаах, өйгө хатанар гына торумнаммыт. Оптуорунньукка билсиһии-көрсүһүү, доҕордоһуу буоллаҕына, сэрэдэни доруобуйаҕа туһулаабыттар. Ол быһыытынан Дьокуускай балыыһаларыттан кэлэн анализ ыллылар, уопсай туруктарын сыныйан көрдүлэр. Бу уонна анкета толороллор, бу 65 саастартан старше. Уонна ол анкета барытын көрөммүт ыйытабыт, тугу өдьүн ковиднаны өдьүн хуохту диэн. Ол үрдүнэн анализ туттараллар, ЭКГ түһэллэр. Ол результаттарынан көрөммүт, эриэммит анализка бу маннык диэн, бу маннык быраска баран көрдөрүн диэн этэбит. Биир хоско киирэн быраастарга бэрбиэркэлэтэн аҕам саастаахтар күө-дьаа буолаллар. Отон мин эмиэ бэйэм доруобуйабын көрүнэ сатыыбын, сарсыарда зарядка оҥорорго кыһаллабын, скандинавскай хаамыннан дьарыктанабын, диетабын тутуһа сатыыбын уонна бу лааҕырга 100 киһи ыытабыт, уонна сарсыарда аайы 15-ке площадкаҕа таһырдьа хибиэһи алгыҥҥа тахсаммыт бары зарядка оҥоробут. Түөһүнэн салгыны эҕэрийэн баран оргууй наллаан дорҕоон таһаарыы. Тыыныы гимнастикатыгар аҕам саастаахтар инструктор көрдөрбүтүн үүт-маас түһэрдилэр. Хорошо, молодцы. Хамсаныы уонна спорт олоҕу аһатарын Егор Артамонов дьиҥ бэйэтинэн туоһулуур. Сэп-сэргэх сэбэрэлээх аарыма кырдьаҕас 95 сааһын томточчу туоллар даҕаны, бэрт тэтиэнэх, сүүрбэттэн тахса километр уһуну эргийэ сүүрэн кэлэр. Онус кылааһы бүтэрэн баран Москва үөрэнэ барбытым. Первый курсугата секция легкой атлетика хоруттарбытым. Онтон да постоянно сүүрэ көтө сылдьабын. Онно кырдьан баран, пенсияҕа тахсан баран эмиэ ыарыы бөҕө дьэ мин үрдүгэр түспүтэ. Ол иһин маҥнай кабинет лечебной гимнастика ыһыллыбытым. Онтон хаҥалаан 2002 сыллаахтан йоганнан занимательнабын 24 сыл буолла уже нормально, хорошо. Так, в основном бег тоже не бросаю. Киһи эти-хааны эрчийэрин тэҥэ мэйиитин дьарыктаатаҕына өйө-санаата чөллөрүйэр, истибитин, билбитин өргө дылы умнубат. Онно туох туһалыырын гериатрия киинин эмчиттэрэ үөрэтэллэр. Уҥа илиибитигэр маннык тутан тураммыт, хаҥас илиибитигэр сыһыараммыт сыыйа түргэтэн иһэринэн оҥоруохтаахпыт. Биир, икки, үс, түөрт. Өссө төрүт дьарыкка сыһыаран маннык хамсаныахха сөп. Хаҥас өттүбүтүгэр ынахпытын оҥордубут, уҥа өттүбүтүгэр куобах. Ону таһынан биһиэхэ ыппыт баар, куобах баар, ону таһынан өссө хомус иһин диэммит оҥорооччубут. Ити курдук сыыйа хайдаттан сайдан иһиэҕэ. Онон бу хахалыы өттүнэн киллэрэһэммит ордук туһалаах диэммит бэлиэтии көрбүппүт. Наһаа гимнастика сатыыр буолуу, сатаабат буолуун барытын оҥоро сатаатыбыт. Оны өйбүтүгэр, санаабытыгар уонна туохпутугар мэйиибитигэр улахан туһа аҕалар эбит. Сынньанар ытык-мааны дьон сарсын күрэхтэһэн, куоталаһан ылыахтара, өйүүн сэбиэскэй кэми санаан хаалтыс бааныахтара, гуорун үрүөхтэрэ, барабаан охсуохтара. Кырдьар сааска олоххо умсулҕан уостубат, эргиччи өссө кэрэтийэр диэн астына этиэхтэрэ. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Артем Ноговицын, Дьокуускай. Кэнчээри ыччаты төрүт үгэскэ үөрэтиигэ, үлэҕэ-хамнаска уһуйууга саха төрүт дьарыгын сөргүтэр сыаллаах Дорҕоон Дохсун Ворогушин 2016 сыллаахтан Хотуур хоһууна бырайыагы утумнаахтык үлэлэтэр. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэҥэ нэһилиэгин Күөллэрики алааһыгар бырайыак иитинэн илиинэн от охсуутугар Манчаары аатынан ыччат күүлэйин тэрийэн ыытта. Манна барыта 11 кыттааччы саастарынан арахсан түөрт бөлөҕүнэн күөн көрүстэ. Манчаары от силистэнэн үүнэн тахсарын кэриэтэ салҕааччылары иитэр итиэннэ саха норуотун дьоруойа Баһылай Манчаары аатын ааттатар Манчаары күүлэйэ барыта 11 кыттааччыны түмтэ. Аан бастаан ходуһаҕа киириэх иннинэ хотуур уулатыытын сиэрин-туомун ыыттылар. Ис суолтата диэн оттон уйгу быйан баар буоллун, оппут маспыт үүннүн диэн. Оннуттан хаама хүрэн оттон бу хотуурунан охсор идэлээх диэн бу олох төрүт идэни идэ буоллаа дии. Бу идэбит өссө хөргүтүү курдук, бу идэбит олох ататахыан баҕарабыт. Бөлөхтөрүнэн арахсан бэриллибит сирдэргэ кыттааччылар хотуурдарын түһэрэн чаҕылыччы тыкпыт күн аннынан ходуһаҕа охсуллубут от сыта дыргыйа түстэ. Балаһыанньа иитинэн кыттааччылар 2 чаас иһигэр от оҕустулар. Кытаатта. Хаачыстыбаҕын көрһүл. Амма улууһун Эмис нэһилиэгиттэн аҕыс оҕолоох Тимофеевтар дьиэ кэргэн кэлэн кыттыыны ыллылар. Сиэннэрэ уонна икки уолаттара күрэхтэстилэр. Кэтэх хаһаайыстыбалаахпыт. Онтукпутугар оттон сылын аайы от оттуубут. Оҕолорбутун кырырдахтарыттан от охсорго үөрэппиппит. Инньэнэн билигин кыстыын уоллуун бары илиинэн от охсоллор. Күүлэйдэргэ кыттабыт. Эттээх билиҥҥээҥҥэ диэги от охобун. Күүлэйгэ кыттыбытым бэһис сыла. Былырыын иккис буолбутум. Быйыл улууска бастаабытым. Фольклору үөрэтэр, тарҕатар идэлээх Дорҕоон Дохсун 2016 сылтан Хотуур хоһууна бырайыагы күн бүгүнгэр диэри утумнаахтык үлэлэтэр. Быйыл оҕолорго уонна ыччакка туһаайан күүлэй күрэҕин тэрийэн ыытта. Бу маннык бырайыактар дьиҥэр элбии тураллар эбитэ буоллар Үчүгэй буолуо этэ, маннык пропагандалыахха наада, бу оҕону үлэҕэ үөрэтии диэн. Это бу окко сылдьыбыт оҕон туохпар үлэ формулатын билэр. Манна холобур аҥардас хотуурунан эрэ туһамматтар, манна кыраабылынан, манна коллективка сылдьыы, манна оттон бутугун сыт да эрдэ туран үлэҕэ барыы, кэли ону сөпкө утуйуу, барытын кыахтарын сөпкө туһаныы, антон тулуурдарын туохтарын барытын сайыннараллар буолар. Бу курдук түмүккэ бастын от охсооччулар миэстэлэһэн сыаналаах бириистэринэн наҕараадаланнылар. Күрэх кыттыылаахтара өссө биир сайыҥҥы умнуллубат күнү Күөллэрикэ алааһыгар илиинэн от охсон күрэхтэһэн элбэҕи саҥаны билэн тарҕастылар. Гульнара Аммосова, Мэҥэ Хаҥалас. Бу частааҕы таһаарыыбыт итинник, сотун сонуннары көтүтүмэҥ, этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.